Dumela moredi ko hae ke a wa mola mo lenaneong la rena la news. Hae ke le gone go tlišeditše taba mabapi le moruting poro. E le gore ke mathomo o tsena mo channeleng ya rena ke kgopela o subscribe gomme o ska lebala o like video. Moruting poro o bonagala fa a rwele sefapano a ile dikolong tše fapafapanego morago wa goreng barutwana le yona community ba fiše tempele ya gagwe. O tloa khotho o ile a rola sefapano a leba dikolong go bontšha barutwana se sebe seo ba se dirilego. Ba tla hlolela ke modimo e re tsene mo videong ya moruti Mporo. Right now I have an altar there. We're gonna put, you can stand up now. We're gonna put the cross. I'll be going to these schools, Alafang, FK, Fumana, that participated in the burning of the church. I don't want to curse those children. I feel for them. And they must be cleansed. Amen. May Jesus' love has never failed me yet. There's one thing I know, everywhere I go, Jesus' love has never failed. I'm carrying the cross. Some of you think I'm mad. Some of you think I'm crazy. Some of you think I have no life because I'm carrying the cross. We are here in court today because on the 31st, we prayed specifically for justice and the burning of the church premises, not the church. Because the church is a body. Anyone who receives Christ becomes a member of his body. Spiritually. Whether Zulu, Xhosa, Sotho, Pedi, Tswana, Ndebele, Shona. He carried our burdens. That's what Jesus did. So, O ke tshwaretse sona sefapano mo maetleng a gagwe jone ka mmina thoko o bolela o re ke tla itshwanela sona sefapano mo maetleng a ka. O boletse Pastor Mporo re a mmona ka o rialo o tsamaya a ya dikolong tšeo tše fapafapanego o fa barutwana maele. A re ena a ka se khese bana ba ona o ba lwela mano mabe ka gore ba fišitše tempele o ba fa modimo ke ena a tla ba hlolela ba sokologe. O le leng a bona le bana ba sekolo re bona ba sega o bile goreng a ba kwešiše taba ye a leka go ba hlalosetša yona goba a ba e tšee. Ditiro tša bona di bontšha telelo gobane Pastor Mporo ke motho o mogolo le ele gore bana ba rena a ba kwane le molaetša o a ba fago ba tlameile o mo fa hlompho. Motho o mogolo a ka dira dilo tša go tšwa tseleng goba tšona tša go se kwešiše pela sefahlego sa gago o le o monnyane o tlamehile o no mo hlompha o le jwale le goreng molaetša o a o fa ona o ka se go tšee mara mmontšhe hlompho. Batswadi ke ona molaetša go tšwa go Pastor Mporo. Mpotšeng goreng le naganago ka se fetša go diragala mo yona videong ye ke share maikutlo a gago mogwedi mo fase mo re a bona ntate Mporo o ke thwaletše sona sefapano mo maetleng a gagwe. Taba ke tšona tšeo mogwedi tlogela maikutlo a gago mo fase mo comment section mabapi le se fetša go diragala mo videong ye ya lekgono. O mpotša gore o kukwa jwang ka se diragetšego mo ntate Mporo yona Pastor Mporo le maiswaro a bana ba rena mo fase mo. Ke yona tsela ya go godiša bana ye kina e ka ba mekgwa ye mejwalo ba tla gola jwang le yona
Ona ba tla re hlompha na, ba palela ko go hlompha ko ditseleng. Tšhia maikutlo a gago mo fatshe mowe mmogedi gomme re tla tlhatlhana ka yona video e tla go latela. Tsona jaaka di dula di tletse seatla nka tswela pele ka polelo nka se fetse ka gore yalo re tla bonana mo videong e tla go latela. Bye bye.